Ma olen täna selleks siin, et öelda teile midagi väga tähtsat, mis on minu jaoks väga tähtis ja kõikide jaoks väga tähtis. Minge kindlasti valima. Ärge jätke seda tegemata. Mina olen alati käinud valimas ja ma olen oma valikuga olnud rahul. Ma soovitan ainult mõelda väga kainelt, kellele te oma hääle annate. Ärge laske ennast peibutada suurtest valimislubadustest, mis jäävadki lubadusteks. Aga mõelge normaalselt, mida on võimalik ja mida ei ole. Ja siis läheb kõik, ma ütleksin, hästi.